Siamo su Doom Difficoltà Nightmare Blind Run Una Blind Run come Cristo comanda Eccoci Ecco la festa Buon amore Ecco Queste torrette sono il nemico più irritante del gioco Ho già capito Mamma mia Fastidiosi in un modo Hai saltato Bravo Dai ancora Fin qua Niente di che Ma non avresti pure E dove vai? Do vai? Non muore Non muore No Si è recuperato Mer C'è vita Che recupero Che recupero ragazzi Che recupero della vita qua No Eh vabbè Ma lo scudino di Va bene Va bene Ok va bene Cagare però No questa no Questa no Ora E vabbè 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 Ok Di odio Di scudini No No vabbè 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 Che altro Che altro Madonna La scanza Chiaramente No Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Eh sì Vabbè No no Non è vero Dai Non è vero Non è vero C'è il boss C'è il boss Raga C'è il boss Ma rimma incastonata Oh Non è vero Vabbè Vabbè Salta testa di merda Come tu fai Oh come su fai Oh come su fai Eh vabbè Un illegale raga Leggermente illegale Voi che dite Una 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 Eh Un muore Oh Un muore Nessuno Oh T'ha T'ha Bello E' rotto Il cazzo Eh Posso dirlo C'ho C'ho razzi Non c'ho Allora intanto Stico lo scudo Ma hanno fracassato i coglioni Davvero Dai Dammi i razzi Oh Eh guarda quanto toglie Guarda quanto toglie Guarda quanto cazzo toglie Oh Donna Egli non muoiono Eh bravo Scanza Scetta Saggia Dura tre quarti d'ora Sto combattimento Tu hai proprio Distrutto le palle L'hai distrutte Disintegrate Eh Non collabora Non collabora proprio Morto E' morto E' morto E' morto E' morto E' morto Raga E' morto Eh Donna Donna Di dio Bene E' morto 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 Zeba Il doom hunter Devi prima spaccare la piattaforma Ah la piattaforma Devi spaccare Non lo scudo Ok Vinta uguale Comunque Magari avrei risparmiato un po' di tempo Prossima volta spacco la macchinetta prima D'accordo Andiamo Va Vai Mark it on my head Ass Mark it on my head My friend Mark it on my balls Lasur Wow Lasur Eh no eh Eh no eh No Borkut No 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 Nooo, non c'è la barai, diabo, nooo Che pensavi di vedermi morire? Di la verità, non mi distronzate, lo so T'ho visto, t'ho visto Con quella faccia dubbiosa Non dubitare mai di un Ace Gamer Soprattutto del leader degli Ace Gamer Quello ancora meno Vero Bess, diglielo a te Non ci credono, diglielo Che sono noi che mandiamo un Demogoyle a casa Vai, chi ha sto coso, sta pallina, dai Aia Così, morto, basta 2, 1, goodbye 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 Ma è more, basta, fine Boh Illegale Goodbye, my friends Goodbye, my friend Morto Ovviamente no Perché noi siamo il Doom Slayer, non possiamo morire Cosa è una Pokéball Venga, non mi rompere i coglioni Lo amo, raga Non posso muovermi Sarà buggato Dove tu fare esc Sono spaventato Sì, grazie per giocare un par di cazzi Ma sì, eh Tu dici Intanto ti levo il giocattolo Intanto Questo Se ne va a fanculo Bene Bene Oddio Oddio, mi ha respawnato qua Mi ha respawnato qua Oddio Ok No, no Eh, vabbè Mi ha respawnato a sorpresa Cosa lì Ma come Perché Eh, già sì Mi ha trollato un po' Eh Mettimene un altro Di ragno Mettimene un altro Madonna Porca puttana Qua è difficile Qua è difficile Devo sfruttare quel portale C'è un portale là Che Ahà Ecco Ecco qua Questo un po' aiuta Buona Buona No Uh No Non ti bloccate È stato di cazzo Niente Non ho fatto abbastanza danni Eh, vabbè Ma no Ma no No No, no, no È il teleportello No È il teleportino No Ho tre tacche Oh Uh Mischia, mischia Difficile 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 Come prossimo Doom 2024 chi l'ha detto? eh niente questa parte è da morsiccone di sigaretta ho già capito 2000 ragni pochi ragni mi hanno detto pochi ragni mi hanno detto eh ma non puoi fare niente è troppo stretto il corso il posto troppo stretto è un po' troppo stretto per i miei gusti si ammazzano subito prima di subito noo che pezzo di merda pezzo di merda eh ma quelli con lo scudi quelli con gli scudi fanno male oh ma che è oh lo leggo il cire aperto con un libro eh ma questi testi di cazzo qua sono un problema sono un problema madonna i scudi e non solo e non solo aspetta c'è un coso c'è un coso dimmi che c'è un coso cosa ora vedi cosa mi serve un coso se c'è un coso e dai ti si blocca dammelo dov'è dai su uno uno in crush non ce l'hai mi sa che non c'è ti prego dai me ne serve niente non lo trovo però io sono convinto che da qualche parte sta aspetta questi questi però questi le ammazziamo che danno fastidio no non c'è non c'è niente allora allora andiamo di razzo e basta ve lo trovo alla tanica ancora oh guarda toglie tutta la vita oh bene non è finita raga non è finita non è finita ma per nulla te l'ho detto che non è finita aiaiai quindi sono immuni a tutto anche a gesù bambino nudo tutto quanto fa incazzare guarda non muoiono cioè tu devi per forza salt plasma se no niente levati no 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 non corre mi dà la vita vero è vero è vero no no invece no eh vabbè allora mi vuoi male eh niente mi vuole male guarda quanta spazzatura che c'è cancino non ne vuol sapere no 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 Non fa bene No, no, no Non finisce mai È infinito È infinito È infinito È infinito Non è che dice una scelta No, no Ancora, ancora, ancora Ancora, ancora, ancora Ancora Poi quello Oh, il diavolaccio È un tank di quelli incredibili Non muore mai Non muore mai Tutto da capo No, dai Non è vero Cioè È una cosa È una cosa ridicola Guarda È stata di portare da Caimano Ma più che altro La devi studiare Devi sapere già Cosa va incontro Eh, ma fa in blind run Insomma Come fai? Quello che mi dà il più noia Sono quelli con lo scudo Però, eh Parti tutto Eh, ora spawn è pezzo di merda Madonna, quanto sei antipatico Allora, ci abbiamo tre tacche Ora queste tre tacche le voglio tenere Eh, a parte che non posso Ah, sì, sai perché? Sai perché? È questo! Io volevo fa' quello prima Volevo fa' quello ma non potevo Perché avevo consumato tutte le tanniche Ora ci siamo levati di culo Subito quello Che non è male Bene Coglione Quello è un altro immortale Alla giù Eh, buttati pure di sotto Visto che ci sei Eh, niente Bastardi, oh Tolgono troppa vita Qui lì con lo scudo Tolgono troppa vita Madonna, oh Aspetta, eh Oh, infine Fatti vedere Giusto, nicozzo Dov'è? Ma moio Quello è finito Risco assurdo lì Mi basta una manata Ti mandano a San Piero Esti Svegliami quando hai deciso di crepare No, no, no Non è vero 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 Eh, vabbè, è impossibile Ma come cazzo fai? Come cazzo fai? No no ma rimasciglialo No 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 Non puoi è vietato Ma non è umano Non è No Vabbè buonanotte Aspetta oddio no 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 Ancora due Non muoiono Non muoiono Questo è solo il primo capitolo Ma capitolo Non ho capito Sì c'è il secondo capitolo Ma non è uscito mi pare Ma vabbè ma questo combattimento È assurdo È assurdo È una scelta Non ti mette più di zombie piccoli E non riesce a ricaricare le munizioni Te ne mette poche Poche risorse Che fai Ci vuole Una padronanza assurda Del gioco eh Che va oltre ogni immaginazione La difficoltà è pure la durata Madonna La durata proprio E vabbè E vabbè Qua bisogna Bisogna impegnarsi un bel po' Tutto va E bisogna anche fare un po' di tentative Qua Vabbè Lo guarda il lavoro Non ne fai Non fai Non fai Questi pezzi di merda Scudati Comunque Quel power up Conviene conservarlo Conviene conservarlo Zero munizione al mese Zero munizione al mese Proprio niente Se non uso il BFG Ma Un po' mi scoccia Ma Potrei fare così Potrei usare il BFG Sul nemico Enorme Quello che spona dopo Almeno ce lo dobbiamo Dar cazzo Quindi comunque Si fa eh Solo che Devi capire bene Quando usa la roba Che hai a disposizione Eh Ho sprecato il coso Vabbè Ho sprecato Eh ma perché Mi ha cambiato arma Vabbè Non fa niente Non fa niente BFG è un bonus Puoi vincere anche senza Puoi vincere anche senza Bravo Scappa Testa di cazzo Se caso Bene L'è morto Ottimo Ora spawnano Un altro wave Molto potente Ora Ok siamo arrivati Più o meno Dove ero morto Prima Ora Il prossimo wave Due tacche Di coso Già Bello è morto Ragazzi Minnaggia Ora escono Un sacco Di quegli scudati Ci abbiamo ancora Il power up Di questi due Ce ne sono un paio Mi pare Mi richiamo Con la vita Uno di questi No arriva Guarda l'altra vita Guarda l'altra vita Guarda quanta vita Guarda quanta vita Guarda quanta cazzo Di vita c'ha Oh madonna Oh Cosa di malsano Bella è morta Mi sa Ma non posso andare là Non posso andare là Mi fanno il culo a strisce Se vado lì Quello che cazzo fa Una incastrata No No ELECTRATI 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 Allora, allora, allora Munizioni È rimasto Piero, Piero Sguazzi Proprio lui Aspetta Vai Dove sei testa di cazzo Checati questa Checati questa Dammi un po' di soldi Grazie Beccati questa Dai, dai, che schiatta Forse Vediamo se schiatta Dove tu sei? Animale Mezzo di merda che non sei altro Senti Senti una cosa, levati dal cazzo Tu con lo scudo, ma belle rotte i coglioni Bene Affangiro Dov'è, dov'è, dov'è? Eccolo qua Torca Ma, come on? Uuuuuh Ma chi sono? Ancora? Ancora? Non è finita? Eh, mi sa che c'è qualche un altro Eh, la festa ancora non è finita, raga Non è finita Madonna No, tubercoloso Tubercoloso Ma Non è che è per colpa Di questo pezzo di merda Mori! Non muore Ma ti... Eh no, no, se muoio ora, guarda Ti amo Buddha nudo, eh Te lo giuro Sto testa di cazzo C'è Oh Dica a te, eh Dica a te, eh Tu che non mori mai No Io, io guarda Scusa una corsa Scusa una corsa Scusa una corsa No, no Perdonami, ma Puoi andare a fanculo, per favore Te lo chiedo per cortesia, guarda Stavo perché fa per colpa di quel pezzo di No, non è finita ancora, mi sa Ma che crocchi rimasuglio Basta, dai Dio mio Sì ma Un continuo Sì